Yasodanandana Rajajana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunjabihar Jaya Radha Madhava Kunjabihari. Jai Srimad Bhagavad Gita ki jai. Jai. Gaur Premanandi. KaviChandra Maharaj ki jai. I wonder if someone could make slightly less noise. Okay, we'll read from chapter 9 of the Bhagavad Gita. 今日はバガバッドギーターやります。バガバッドギーターの9章をやります。The most confidential knowledge. タイトルは最も秘密な知識。I've heard Prabhupada, somebody said they heard Prabhupada say this is the most important chapter. プラパダはこのことを言いました。この説は最も重要な説だよと言いました。I heard Prabhupada say that if you read this chapter, you become free from envy. 私はプラパダが直接聞きました。この章を読む者は、妬みから自由になる。That would be very nice because envy is what's keeping us in the material world. それは素晴らしいことです。なぜかといえば、この妬みというのはこの私たちを物質世界に縛り付けるからです。That's what got us into the material world. ですから私たちはずっとこの世界にとどまっているわけです。And the Bhagavatam says in the beginning, it's understood by those who are not envious. バガバットの最初の方で、妬みがない人のことはどういう人物かということが記述されています。And Krishna tells Arjuna, because you're not envious, I will tell you this Bhagavad Gita. クリシュナ・アルジュナは言っています。なぜかといえば、あなたは私に妬みがないから肥沃な知識を話しますよとクリシュナは言っています。So mostly in the material world, everyone is envious. ほとんどの物質世界の方は妬みが To some degree. Because of lust, we want それは something that someone else has. Lust means I want something, and envy means someone else has it, so therefore I can't stand 貪欲というのは何か欲しい。that I don't have it. 妬みというのはある人がすごく自分よりも仕入れているということで妬んでしまう。Anyway, it starts out text 1, 一章、一節、 chapter 9. 9の1。Sri Bhagavanu Vacha idam tu te guyatamam pavaksyam yanasuyave jnanam vijnana sahitam yad gyatva mokshase shubha. The Supreme Personality of Godhead said, Arjuna, because you are never envious of me, I shall impart to you this most confidential knowledge and realization, knowing which you will be relieved of the miseries of material existence. 9の1、最高人格心は言った。親愛なるアルジュナよ。私に何の都心も持たぬ君だからこそ、この最も肥沃な知識と悟りを授けよう。これによって君は物質存在の苦悩から救われるのだ。Purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. はい。 As a devotee hears more and more about the Supreme Lord, he becomes enlightened. This hearing process is recommended in Srimad Bhagavatam. The messages of the Supreme Personality of Godhead are full of potencies, and these potencies can be realized if topics regarding the Supreme Personality of Godhead are discussed with devotees.
対抗心について聞けば聞くほど、献身者は啓発されていく。この聞くという方法は、シュリマッド・バガバタのもの中で、思考主の言葉には力がみなぎっている。献身者たちが思考主について語り合うと、この力が理解できるようになると勧められている。これが悟った知識であるため、頭の中で推測する人たちや学者たちがどれほど膝を交えてみても分かるものではない。This cannot be achieved by the association of mental speculators or academic scholars, for it is realized knowledge. 頭の中で推測する人たちや学者たちがどれほど膝を交えてみても分かるものではない。There are scholars who know the Bhagavad Gita by heart, but they don't know Krishna. まあそういうメンタル、They know all the Sanskrit, but they don't believe in には Krishna. クリシュナを理解することができます。So you can't learn from them. まあ、そういう人たちからクリシュナのことを学ぶことはできません。Those who speculate. Krishna says, give it to me, but he doesn't mean that. He means something else. 試作家たちは、そのクリシュナを抽象的に捉えてしまう。So, next, the devotees are constantly engaged in the Supreme Lord's service. The Lord understands the mentality and sincerity of a living entity who is engaged in Krishna consciousness and gives him the intelligence to understand the science of Krishna in the association of devotees. Discussion of Krishna is very potent, and if a fortunate person has such association and tries to assimilate the knowledge, he will surely make advancement towards spiritual realization. Lord Krishna, in order to encourage Arjuna to higher and higher elevation in his potent service, describes in this 9th chapter matters more confidential than any he has already disclosed. 献身者は常に思考主に仕えている。主はクリシュナ意識で仕えている特定の生命体の心情や誠意を理解しておられ、その人が献身者との交際の中でクリシュナの科学を理解できるように知性を与えてくださる。クリシュナについて語り合うことは非常に力があるので、そのような交際を得られた幸運な人は知識を吸収しようとする。そうして精神的な悟りに向かって確実に高められていくのである。主クリシュナはアルジュナが主への力強い奉仕の中で、ますます向上できるようにと励ますために、これまでの内容よりもさらに卑妙な教えをこの9章で授ける。In the very beginning of Bhagavad Gita, the first chapter is more or less an introduction to the rest of the book. And in the second and third chapters, the spiritual knowledge described is called confidential. Topics discussed in the 7th and 8th chapters are specifically related to the devotional service, and because they bring enlightenment in Krishna consciousness, they are called more confidential. But the matters which are described in the 9th chapter deal with unalloyed pure devotion. Therefore, it's called the most confidential. One who is situated in the most confidential knowledge of Krishna is naturally transcendental. He therefore has no material pangs, although he is in the material world. In the Bhakti Rasamrita Sindhu, it is said that although one who has a sincere desire to render loving service to the Supreme Lord is situated in the conditional state of material existence, he is to be considered liberated. バガバッドギータの初めであるこの第1章は、この本の導入部分のようなものであり、第2章と第3章で説明されている精神的知識は、内密な知識と呼ばれる。そして第7章と第8章は、特に献身方針に関することで、クリシュナ意識の啓発を与える。さらに深いと言われる。しかし第9章で説明されるのは、マリリ系のない純粋な献身についてであるため、最も卑妙な知識と呼ばれているのだ。クリシュナについて最も内密な知識を身につけている人は、自然と超越的な段階にいるので、物質界にいても物質的な苦しみを感じない。公主に愛情奉仕をしたいと誠実に望む者は、物質存在という制約された状況にあっても解放された人だとみなされると、バクティラサームリタ真珠に書かれている。
同様にバガバッドギーターのこの10章を読んでも、そのような愛情奉仕をする人は皆解放されていることがわかる。Similarly, we shall find in the Bhagavad Gita 10th chapter that anyone who is engaged in that way is a liberated person. Now, this first verse has specific significance. The word idam gyanam, this knowledge, refer to pure devotional service, which consists of 9 different activities: hearing, chanting, remembering, serving, worshiping, praying, obeying, maintaining friendship, and surrendering everything. By the practice of these 9 elements of devotional service, one is elevated to the spiritual consciousness, Krishna consciousness. When one's heart is thus cleared of material contamination, one can understand this science of Krishna. Simply to understand that a living entity is not material is not sufficient. That may be the very beginning of spiritual realization, but one should recognize the difference between activities of the body and the spiritual activities of one who understands that he is not the body. そしてこの第1章は特に重要である。イダン・ジュニアナム、この知識という言葉は、純粋な献身奉仕を指し、これは聞く、唱える、思う、使える、崇拝する、祈る、従う、友情を持つ、一切を任せるという9種類の活動に成り立っている。これらの活動を修練することで、人はクリシュナ意識という精神的な意識へと高められる。こうしてハートが物質的な汚れから清められると、クリシュナの科学が理解できるようになるのだ。生命体は物質ではないということを理解しただけでは十分ではなく、まだ精神的なことを悟り始めた段階である。単に体が取る行動と自分が体ではないと分かっている人の取る精神的な行動との違いを理解しなければならない。In the 7th chapter, we have already discussed the opulent potency of the Supreme Personality of Godhead, his different energies, the inferior natures, and all this material manifestation. Now in this chapter 9, the glories of the Lord will be further delineated. さまざまなエネルギー、定や行為の性質、あらゆる物質権限など、思考人格心の豊かな力については、すでに第7章で説明した。この第9章では、主の栄光についての繊細に描写されていく。No power here. Haribo. No power. The Sanskrit word anusuyave in this verse is very significant. Generally, the commentators, even if they are highly scholarly, are all envious of Krishna, the Supreme Personality of Godhead. Even the most erudite scholars write on the Bhagavad Gita very inaccurately because they are envious of Krishna. Their commentators are useless. The commentaries given by devotees of the Lord are bona fide. Radhika, they get some prasadam for them. Haribol, you joke. The commentaries given by devotees of the Lord are bona fide. No one can explain Bhagavad Gita or give perfect knowledge of Krishna if he's envious. One who criticizes the character of Krishna without knowing him is a fool. So such commentaries should be very carefully avoided. For one who understands that Krishna is the Supreme Personality of Godhead, the pure and transcendental personality, these chapters will be very beneficial. さまざまなエネルギー、定や行為の性質、あらゆる物質権限など、思考人格心の豊かな力についてはすでに第7章で説明した。この第9章では主の栄光についての繊細に描写されている。この説にあるアナスヤーベというサンスクリット語も非常に重要である。大体において解説者たる者は高い学識を備えていっても皆最高人格出身、クリシュナに妬み心を抱いている。最も博学な学者たちでさえバガバッドギーターについての説明は非常にずさんで、クリシュナを妬んでいる人の書いた解説は役に立たない。
神聖な解説書は主の献身者が訳したものである。妬み深い人はバガバディギータを説明したり、クリシュナについての完璧な知識を与えることができないのだから、クリシュナのことを知りもせず、その特質を非難する者は愚かであり、私たちはそのような人を注意深く避けなければならない。クリシュナは思考人格心であり、純粋で統一したお方であると理解している人にとって、これらの書はとても有益となるだろSo there's some commentary you don't have. The first 3 verses of this chapter glorify the contents. Later, Krishna will describe his inconceivable opulence. This, you don't have them. You have to listen. う。そこは英語のしか書いてない。An inconceivable opulence which will help a non-envious soul. まあこれは妬み深くない人のための本で、妬み深い人のためのものではない。In unswerving devotional service by increasing knowledge, appreciation, and awe. 純粋な献身奉仕。何ですか。This verse makes 3 points. この章は3つのポイントが語られます。One becomes advanced by hearing about Krishna. クリスナのことを聞くことで、クリスナ意識をもっと高めることができる。So that's why Prabhupada made such an effort to write the books and publish the books ですから、プラパダはこの本を出版したわけです。and to distribute the book. で本を翻訳して、出版して、それを配った。Because if people read the books, they will hear about Krishna. まあ、本を読めば、クリシュナのことを聞くことができるからです。If they come to the temple, they might hear about Krishna. で、お寺ができれば、お寺でクリシュナのことを聞くことができる。One must be non-envious to hear properly. でもし人が妬み深くなければ、正しく聞くことができる。One must be non-envious. And then one becomes free from material miseries when he hears properly. 妬み深くない人は、正しく聞くことができて、その物質世界から自由になることができます。To hear properly means non-envious. 正しいという意味は、妬み深くない。Not challenging. それにこう挑戦するものではありません。Bhagavad Gita says, Pariprasnena Sevaya, with a submissive inquiry and service. 完全に、没頭して奉仕をする。There's a very famous conversation Prabhupada was having with one Indian man. まあ、インドの人との有名なやりとりが書かれています。They were friendly. The man is nice, but he was scholarly and kind of a Mayavadi. まあ、彼らはこうとても友好的ですが、まあ、やはりマーヤバーディの人がそういう中にいらっしゃる。So whatever Prabhupada said, he would argue. まあ、プラパダはそういう人をこうアーギューって言うんです。挑戦。And give some, quotes and stuff. まあ、そういうやりとりですか。アーギュー。So Prabhupada told him, he said this verse, Pariprasnena Sevaya, submissive. サブミッシブって、深く。従順 They're not submissive. 従順さん。従順、すいません、ありがとう。And he said, I am submissive. で、私は従順だよ。I said, no, you're not. 言ったんだけど、プラパ Yes, ダ、 I am. プラパダ、 He said, you just argue with me. No, I don't. 従順じゃないじゃないか。いや、私は従順です。 And that た went だそ on. れは挑戦してるだけじゃないかと、プラパダは言って。 Finally, this Dr. Patel said, you're right. 最終的にその博士はあなたは正しい。 Many years later, he said that was a very wonderful time in his life. もう何年も何年も経ってから、あなたが正しいと受け入れたことです。So the nature, that's why Prabhupada stressed to give books. まあ、プラパダは本をもっとストレスをしたわけです。Because the nature of everyone is if you're talking to them, they don't listen. They just say, that's wrong.
まあ、一般的にこう性質として聞く態度を They're 持って just いません。 thinking how to smash him. 聞くと挑戦的で how それ to は間違 present いだ their と own. いうふうにこう、まあ、一般的にはこう思ってしまう。それがネイチャー。I get it all the time. And then when I say, well, that's what I said, they say, oh, I didn't hear you. で、私はこういうふうに言ったよって言うと、いや、私は Why did you say it's wrong if you didn't hear it? Because that's just what everybody does. It's wrong. Whatever you said is wrong. I'm right. まあですから、まあちょっと飛ばしちゃったけど、 But まあ we have 私 the は whole 正し world い、あ full な of た people は fighting. 間違ってるという、そういうネイチャーを一般的に人々は持っているからです。 So with a book, if people gave a little donation, they might say, well, let me see what's in this book. And they might open it with a humble state of mind. で、本を買って、まあ、いくらかドネーションすれば、それを読んで、まあ、こう心は従順になったりする。勉強になる Hopefully. と望みます。 So verse number 2 is very famous. 2番目はとても有名な説。 It's the name of the chapter, Raja Vijaya, King of Knowledge. 教育の王と言われています。 Raja Vijaya, Raja Guyam, Pavitramidam Uttamam, Pravaksya Bhagamam Sarvam, It Susukam Kartam Avyam. Susukam. 楽しい。 This knowledge is the king of education, この知識は教育の王です。 the most secret of secrets. 肥沃なものの中の最も肥沃な知識です。 It is the purest knowledge. 最も純粋な知識です。 And because it gives direct perception of the self by realization. なぜかといえば、完全なる悟りから直接やってくるからです。 It is the perfection of religion. まあ、宗教の完成です。 It is everlasting エバラスティング。 and joyfully performed. まあ、とてもそれは楽しく実行できる。 Joyfully performed. 楽しく実行できます。 Purport by Srila Prabhupada, 解説。 verse 2. This chapter is called the King of Education because it is the essence of all doctrines and philosophies explained before. Among the principal philosophers of India, Gautama, Kanada, Kapila, Yagnavalkya, Sandilya, and Vaishvanara. バーワデギーターのこの章では、これまでに説明した、これ2節ですね。解説。教義や哲学の精髄であるため、教育の王と呼ばれる、インドにはゴータマ・カピラ、カナダ・カピラ、ヤジナ・バルキャ、シャンデリア、イシバナータ、ナラといった主要な哲学者たちがいる。 Finally, you got finished? No. はい。 We don't have to repeat all those names. Finally, there's Vasudev, the author of Vedanta Sutra. So there's no dearth of knowledge in the field of philosophy or transcendental knowledge. Now the Lord says that this 9th chapter is the king of all such knowledge, the essence of all knowledge that can be derived from the study of the Vedas and different kinds of philosophy. ベーダンタスータラの著者であるビアサデーバは卓越している。故に哲学、すなわち超越的知識の分野においては何一つ欠けているものはない。ここで主はこの9章のはあらゆる知識の王であり、ベーダをはじめ様々な種類の哲学を学んで得られる知識の精髄であるとおっしゃっている。なぜなら、魂と体の違いを理解することが、肥沃な超越的知識の一部であるからだ。It is the most confidential because or transcendental because it involves understanding the difference between the soul and the body. And the king of all confidential knowledge culminates in devotional service. なぜなら、苦情しますけど、ベーダをはじめ様々な種類の哲学を学んで得られる知識の精髄であるとおっしゃっている。なぜなら、魂と体の違いを理解することが、肥沃な超越的知識の一部であるからだ。Generally, people are not educated in this confidential knowledge. They're educated in external knowledge. As far as ordinary education is concerned, people are involved in so many departments: politics, sociology, physics, chemistry, mathematics, astronomy, engineering, etc.
そしてあらゆる内密な知識の王は献身方針において実を結ぶ。一般的に人はこうした深い知識に関する教育ではなく、外側の知識に関する教育ばかり受けている。一般の教育に関しては政治学、社会学、科学、数学、天文学、工学など、その部門は多岐にわたり、世界中に実に多様な知識分野があって、大きな大学もたくさんある。There are so many departments of knowledge all over the world and many huge universities, but there is unfortunately no university or educational institution where the science of the spirit soul is instructed. Yet the soul is the most important part of the body. Without the soul, the body has no value. Still, people are placing great stress on the bodily necessities of life, not caring for the vital soul. しかし残念ながらことに精神的な魂の科学を教えてくれる Right, well, 大学や closing. 教育機関はない。魂は体の最も重要な部分であり、魂がなければ体の何の価値もない。それでも人は体にとって必要なことばかりに重きを置き、最も大切な知識、魂についてまるで関心を示さない。So I've said a few times, once I met one doctor in America, まあ、一回アメリカで博士に会いました。 he was especially puffed up guy. まあ、この方は特に高慢になっていた。 He was a women doctor that, helps the babies come out. まあ、女性の博士で赤ちゃんを世話する、そういう博士。 He said, there's no soul. 胎児ですかね。 He said, I have cut so many bodies and I've never seen one. まあ、彼女が言うには、私はいっぱい手術したけど、I 魂 give 見た life. ことないです。 So, but you can't see the soul. The soul is まあ、 too small. まあ、あなたに魂は見ることできないんだよ。とても小さい。 There's also like sometimes some teachers talking like that, まあ、ある先生なんかもそんな風に話すわけ。 and the student, young person says, but dear professor, I don't see your mind. まあ、 Can anyone see your mind? まあ、博士がいて、学生が言うわけです。 No one can see your intelligence. 心や知性やそういったものも Therefore, there is no intelligence there. そういったものも目では見えません。 If you say the soul doesn't exist because you can't see it, then your intelligence doesn't exist either. まあ、この They don't like 目 that. で見ることはできない。魂見ることはできません。 Anyway, that same day, somehow I was asking people, what's the difference between a living and a dead person? 同じ日に聞きました、私は。では、生きている体と死んでいる体の違いは何ですか？ So I met another young girl, farm girl, あ real simple. また女の人で、畑で仕事している女の人。 I said, what's the difference between a dead body and a living body? その人に聞きました。生きている体と死んでいる体とどこの違いがありましょうか？ She said right away, the soul, there's no soul, the soul is gone. 彼女は言った。魂が The educated doctor didn't believe there was such a thing. まあそういうふうに教育を受けた博士は、でもそんなふうに知らないよ。 And one devotee in America, he's a young Indian, but he's a doctor. まあインドの献身者で、博士がいます。 So he's telling other doctors, and they were saying, some died of a heart attack, they died of COVID, they died of this. He said, no, that's not why they died. まあ他の博士が、医者が言ったわけです。COVID で死んだ They と。 died because the soul leaves. そう、誰が死んだか。 That's why the heart stops. That's why the brain stops. で That's デボティは言いました。いや、死んだわけではないと。 the soul makes all those things happen. But even these other Indian-born doctors, no. They don't understand. The karma runs out, the soul leaves, and then everything stops. まあですから、体から魂が去れば全てが停止してしまうだけだよ。と Something like, we have all these battery-powered things.
So if the power of the battery is gone, then no matter what wonderful computer we have or phone we have, it doesn't work, まあ、コンピューターや電話がそうですけど、スマホか。 right? 元線が切れれば、電気が来なければ何も役に立たないと同じです。So when the soul leaves the body, there's no power in it. Dead. まあ、魂が It's already 体から dead. 去れば、 It's dead 体 anyway はもう使い物にならない。まあ、体はもともと死んだ乗り物です。 because the soul is there. It seems to be living thing. It's not living. まあ、体が、魂が存在しなければ、まあ、生命力がないわけです。 The soul is what's important. 魂が最も重要な存在。 So you can't ignore that. Otherwise, what's the use of having a healthy body? Or それを無視することはできません。 the Bhagavad Gita, especially in the second chapter, stresses the importance of the soul. In the very beginning, the Lord said that this body is perishable and the soul is not perishable. まあ、バードギター第2章で推しているのは、特に重要視しているのは魂の存在。魂は永遠で、あるということ。Antavanta ime deha nityas yokta saririna. That is a confidential part of knowledge, simply knowing that the soul is different from the body and that its nature is immutable, indestructible, and eternal. But that gives no positive information about the soul. Same continue. まあ、その魂というのは、肥沃な知識の一つで、永遠で、あるということ。三谷さん、本の453ページ、上から5行目ぐらいです。読んでらっしゃいます。精神的な魂と体は別のものであり、魂の本質は不変、不滅、永遠であるということを語っているだけで、魂について明確な情報を与えていない。Sometimes people are under the impression that the soul is different from the body, and that when the body is finished or when is liberated, the soul remains in a void and becomes impersonal. まあ、ある人は体から魂が去ってしまえば、魂が解放されて、まあ、個性をなくしてしまうという人たちがいます。But actually, that's not a fact. まあ、それは正しいことではありません。How can the soul, which is so active within this body, be inactive after being liberated from the body? 魂が終わったら、体の中どれほど活動的な魂が体が解放されたら無活動になるということがあり得るだろうか。魂は常に活動的である。それが永遠の存在である。It is always active. If it is eternal, then it is eternally active. And its activities in the spiritual kingdom are the most confidential part of spiritual knowledge. These activities of the spirit soul are indicated here as constituting the king of all knowledge, the most confidential part of all knowledge. それが永遠の存在であるなら、永遠に活動的ということであり、精神王国におけるその活動は精神的な知識の最も肥沃な部分なのだ。故にこうした精神根の活動が全知識の王、すなわちあらゆる知識の中で最も肥沃な部分を構成しているとここに書かれているのである。The body is active because of the presence of the soul. 体はとても活動的です。それは魂が存在しているゆえに。But there's so many different. The soul is a person. まあ、魂は人です。But when we're trapped in the body, we work through the body. When we're in the body,
Yeah. then we have to function through the body. We'll only see what these eyes are capable of seeing. まあ、体の中に魂があれば、体の機能が、活性化して機能をするわけです。If you go to Kabukicho, 歌舞伎町行けば、they have one club, the robot club or something. ロボットクラブっていうのはありますね。So they have these robot things, ロボットが踊ってる。 and someone can get in it, and then they make it move. やばい、like drive. There's the children's animation things on Japanese television, where the superhero gets in this big robot, and they're sitting まあ、アニメー inside ション there. で子供たちが喜ぶんですけど、 Whatever they do, this big robot does. 子供たちが操縦してロボットが動く。楽しんでる。 So it's something like that. The soul is very, very tiny, and no one can see it. まあ、 But と同じように It's spiritual also, so that you can't see it with gross eye, with any microscope or anything. 魂の存在は顕微鏡でも見ることができない、とても小さな存在です。 But it's moving the body, whether it's a body of a human or an ant or an elephant. まあ、しかし、まあ、人間であれ、アリであれ、象であれ、体を動かしているのは内なる存在です。 Seeing through the eyes of the whatever type of body we're in. まあ、体だけでは見ることはできない。魂が入っていて、初めて機能する。 So some animals have much stronger senses than humans. まあ、ある動物は人間よりもある感覚は発展しています。 But then at some point, the karma of that is finished and the soul gets another body. まあ、カルマによって体が終われば次の体をもらうわけです。 So the idea is to get a spiritual body, まあ、で、その次にスピリチュアルな be in the spiritual world where there's no birth, death, disease, and old age, 体をもらう可能性がある。 no そうすれば小老病死から自由になる。 anger, 怒りからも自由に。 continuing. This knowledge is the purest form of all activities, as explained in the Vedic literatures. In the Padma Purana, man's sinful activities have been analyzed and are shown to be the results of sin after sin. ゲータ文献でも説明されているように、この知識はあらゆる活動の中で最も純粋なものである。パドマプラーナーは人間の罪深い活動を分析していて、罪が罪を呼ぶと記している。成果を求めて活動する人たちは、さまざまな段階で姿を変えた罪の反動に苦しむ。Those who are engaged in fruitive activities are entangled in different stages and forms of sinful reactions. For instance, when the seed of a particular tree is sown, the tree does not appear immediately to grow. It takes some time. First, a small sprouting plant, then it assumes the form of a tree, then it flowers and gets fruit, and when it's complete, the flowers and fruit are enjoyed by persons who have planted the seed. 例えば何らかの木の種をまいたとしても、すぐに木が生えてくるわけではなく、それなりの時間がかかる。最初は小さな芽で、それからだんだんと木の形になっていき、やがて花を咲き、実を結ぶ。そして完全な木になるとたくさんの花や実をつけ、種をまいた人に喜びをもたらす。And so different seeds, if you plant different seeds, they grow at different speeds. まあ、その種によって、それぞれの生命体の形が違います。Some weeds will grow very quickly. もやし Weeds. Weeds. 雑草、雑草はとても早く伸びます。ありがとう。Some things take a really long time after you plant them. しかし、あるその植物は植えてからものすごい時間がかかる。
So there's a story of one Chinese type of bamboo. まあ、中国でのあるお話があります。竹の木の話。I was just looking it up, but one kind, you plant the seed, まあ、ある種をまきました。 but nothing comes up for まあ、全 a 然 long time, 何も起こらない。 5 years. 何年も何年も経っても。 But when it does come up, it grows really fast. でも芽が出れば成長はものすごく早かった。 It grows like super fast. ものすごく早く成長しました。 So not some grows fast, but some bamboo, once it grows so fast. ある竹はものすごく成長が The 早い。 farmer just has to keep watering and taking care. まあ、なかなか芽が出なくても、農夫は、水をあげ続けて、ケアし続けなければならない。 So like mango, if you plant a mango seed, it's quite many years before you get mango fruit. マンゴーの種を植えても、そのマンゴーが成熟したマンゴーが果実ができるには何年もかかります。 But you get very good fruit. しかし、素晴らしい果物が取れるわけです。 If you plant peanuts, you get very quickly. まあ、あなたがピーナッツを植えればすぐに成長します。 If you plant macadamia nut, it takes many years マカデミアナッツの場合は何年もかかります。 before you get the nut. ナッツを取れるまでは何年もかかる。 Then picking them is very hard also. それをこじ開けるのもとても硬い。 And cracking it open to get the nut out of the shell is very hard. でその種から殻を追っかくのも、追っかいて But 中 it's the 出 best すのも nut. When you get it, it's もう really 最高 good. の So 果実が取れる。 Bhakti, you plant the seed, it doesn't immediately fructify. バクティの種も同じように、急に成 One 長 has するわけ to ではない。 practice. 修練が必要。 Also, sinful activities, depending on our previous karma, sometimes the reaction doesn't come for a long time. まあ、また同じように罪の活動の反動のカルマもそうです。そ So の反動が急に現れず、長い間埋め込まれている時がある。 someone will think, well, it's no problem. ある人は、問題ないじゃないか。 And sometimes we do pious activities and we don't get an instant result either. まあ、時にまた経験な活動をしてすぐに結果は現れない時もある。 So some will think there's no use in. Might as well just cheat and get something quick. まあ、私の主は騙したと。結果がすぐやってこないじゃないか。 But anyway, a man performs a sinful act, and like the seed, it takes time to fructify. There are different stages. The sinful action may have already stopped within the individual, but the result or fruit of that sinful activity still to be suffered. 種をまいた人に喜びをもたらす。同様に罪深いことをした人も、その反動を受け取るまでには時間がかかるのである。段階にはいろいろある。 There are sins which are still in the form of a seed, and there are others which are already fructified and are giving fruit, which we are experiencing distress and pain. 罪となる活動をもうやめてしまったとしても、犯してしまった分の反動は必ず返ってくる。まだ種の形のままの罪もあれば、すでに実を結んで、自分に帰り、苦痛や痛みという形で味わっている罪もある。As explained in the 28th verse of the 7th chapter, a person who has completely ended the reactions of all sinful activities and who is completely engaged in pious activities, being freed from the duality of material world, becomes engaged in devotional service to the Supreme Personality of Godhead, Krishna. 第7章28節で説明されているように、あらゆる罪深い活動の反動がすべて終了し、この物質世界の二元性から解放されて、完全に敬虔な活動についている人は、最高人格心、クリシュナへの献身方針に従事する。 7th chapter, 28, famous verse. 7の28。 Who knows it? Anybody out there know this verse? 7の28をご存知でしょうか。
The whole translation is in the purport already. Nitai just read it. Yesham twantikatam papam. What is it? Jananam punya karmanam. Te dvandva moha nirmukta. Vajanti mam dritavrataha. So of course we may say, well, I have, but as soon as you take the devotional service and you're free from past もう献身方針がついてすぐにその過去の二元性から解放される。過去において幾多の障害 so acted piously in previous lives and in this life. 過去のカルマ、そして反動と、そして今世の And sinful reactions are completely eradicated. 罪の活動から完全に自由 As soon as you're practicing devotional service and following the regular principle, then you're not making any more sins. まあ、献身方針 So you の qualify. ついた途端に、もうすぐにその罪深い活動から解放されていく。Then te dvanda moha nirmukta, freed from the dualities of illusion. 幻想による二元性から解放される。Dualities are mentioned so many times in Bhagavad Gita, バガバッドギターでは二元性についてたくさん書いてあります。starting with Shitoshna, Sukha Dukkha Da, heat, cold, happiness, and distress. 暑い寒い、喜んでいる、悲しんでいる、こういった二元性。 But the happiness and distress is the basis. まあ、基本は喜びと苦しみの2つです。That every other duality, we're trying to avoid what we consider will be distressful and get what we will think will be pleasurable. まあ、他のものはそういう活動によって、感動によって喜びと苦しみを得る。So it comes up throughout the Gita, especially in the last part of chapter 12. 12章の最後に特にそれが。 Equal in honor and dishonor. そうなの。 Equal in victory and defeat. 勝利と敗北、 Success and failure. 成功と失敗、 The duality. それらが限 Haribol. 定です。 Jai. はい、 So we're just finishing up Bhagavad Gita here. So lucky. Equal in honor and dishonor. イコールとオーナーとディスオーナー、経験と不経験。 That means you don't get equal in success and failure. Don't get too excited when you're successful because it's temporary. 自分の物質的な成功のために一生懸命になりすぎてはいけない。なぜかといえば、それは一時的なことだから。 Don't get too depressed when you're unsuccessful. あなたのうまくいかないことにばっかりする。 Equal, that's what it means. まあ、イコールという It's のは okay, そういう it's こと。 life. Like a good sportsman. If he wins, he'll say, I was just lucky or something. まあ、スポーツマンでもそうです。まあ、勝ったからって頂点に。 And if he loses, he'll say, I got it by heart next time. Their team would. もし負けても、まあ、次に一生懸命またやろうと。 Some will say the referee was wrong. I really won. 人はレフェリーが Nobody 間違って liked る that. と。これが正しい。 So anyway, Krishna goes over so many things. まあ、何回かこれを強調して、 To be steady, not disturbed, で安定していて満たされない。 because things change. The material world is always changing. まあ、なぜかといえば、この物質世界は常に変わってしまうから。 So when anyone is freed from the dualities, not always caught up in trying to do anything to get what he thinks will make him happy. まあ、ですから、この二元世界自由になるということは、自分が、喜ぶ And it's よ never うなことで absolute, 一生懸命やりすぎない。 like the weather. 例えば、天気が例です。 Someone will say, this is really nice weather. まあ、ある人は、この天気は一番いいわと。
Someone else will say it's too hot. ある人はいます。いや、それは暑すぎる。 Someone else will say it's cold. ある人はいます。いや、寒い。 I always say, if you go to Mayapur during the springtime festival, you'll see this very clearly. マヤプールでスプリング、春のお祭りの時、 Because it's springtime, so it's a little cool in the morning and the night. まあ、春になると、マヤプールでは朝少し涼しい。 And then it's 夕方、 quite hot in the day. 昼間は暑い。 But you'll see, especially in the morning, early morning, Mangalarti, Right. devotees are coming from all over the world. まあ、特に朝涼しいんですが、献身者というのは世界中からやってくるわけです。 Some are coming from Northern Europe, where it's ある 20人は below 北 zero. ヨーロッパから寒いところから。 Some are coming from South India, where it's very hot. ある人は南インド、とても暑い国からやってくる。 So you see at Mangalarti, somebody is with a big wool hat and a down jacket, and long underwear. まあ、ある人は北の国から来た人で、暖かい帽子とジャケットとマフラーをつけて、寒そうにマフラーに参加する。 Next to him is somebody with a t-shirt and got ice cubes on his head or something. It's so hot. まあ、ある人は同じ時間で頭に氷のを乗せて、T シャツ1枚でやってきて、 These are all relative truths. They don't have any real value. まあ、それはそれぞれの、まあ、真理ですけど。 So that's so Krishna says, Sitosna Sukada Agama Payanonichas. It's all a matter of mental concoction, whether it's hot or cold or whether it's happy or sad. The same thing makes me happy, 心が makes 作 you ったこ unhappy. とで乱されてはいけないと、バガバダギータでクリシュナは語っています。 So when one is freed from that, then Bhajanti Mam Dritavrata. それから自由になると、バジャンティマン、ブリタブラタという状態になります。 He engages in devotional service with a firm vow, Dritavrata. 天心奉仕をして、そして尊敬の礼を捧げる。 Very simple. Then that's stated many times in the Bhagavad Gita, where Krishna says, if one realizes this, then he'll engage in my service. まあ、バガバダギータでは強調されていますが、自己を悟って、本当に悟ると、私への方針に従事すると、クリシュナは何回も言っています。 So those who are actually engaged in the devotional service are already freed from all reactions. This is said in the Padma Purana, Aprarabdha Palam Papam Kutam Bijam Palonmakam Kramenaiva Praliyeta Vishnu Bhakti Ratat Mana. For those who are engaged in devotional service of the Supreme Personality of Godhead, all sinful reactions, whether fructified in the stock or in the form of the seed, gradually vanish. Therefore, the purifying potency of devotional service is very strong, and it is called Pavitram Uttamam, the purest. Uttama means transcendental. Tama means this material world or darkness. And Uttama means that which is transcendental to material activities. Devotional activities are never to be considered material, although sometimes it appears that devotees are engaged just like ordinary men. 最高人格心への献身方針についている人の場合、あらゆる罪の反動は、それを実を結んだ状態であろうと、倉庫に眠った状態であろうと、種の状態であろうと、次第に消え失せてしまう。それほど献身方針には非常に力強い浄化力があるのだ。これをパビトラム・ウッタム、最も純粋なと呼ぶ。ウッタマとは超越的という意味である。タマスは物質世界、あるいは暗闇という意味なので、ウッタマは物質的な活動を超越しているという意味になる。One who can see and is familiar with devotional service will know that they are not material activities. They are all spiritual and devotional, uncontaminated by material modes of nature. It is said that the execution of devotional service is so perfect that one can perceive the results directly. This direct result is perceived as we have practical experience that any person chanting Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, in due course of chanting without offense, feels some transcendental pleasure and quickly becomes purified of all material contamination.
たとえ献身者が普通の人に見えることがあっても、献身奉仕という活動を決して物質的なものだと捉えてはならない。真実を見る目があり、献身奉仕をよく知る者には、それが物質次元の活動ではないことがよくわかる。献身奉仕はどれも決して物質の自然様式に汚されることのない精神的なものなのである。奉 Furthermore, 仕の実践は完璧で、結果を直に受け取ることができると言われている。事実、この直接の結果というのは、直に知覚することができ、クリシュナ聖なる皆、ハレークリシュナ、ハレークリシュナ、クリシュナ、クリシュナ、ハレーハレー、ハレーラーマ、ハレーラーマ、ラーマ、ラーマ、ハレーハレーを侮辱を犯す唱えている人ら誰でも、何らかの超越的な味を体験し、瞬時にあらゆる物質的汚れが浄化されていく。Furthermore, if one engages not only in hearing, but in trying to broadcast the message of devotional activity as well, or as if he engages himself in helping this missionary activities of Krishna consciousness, he gradually feels spiritual progress. This advancement in spiritual life does not depend on any kind of previous education or qualification. The method itself is so pure that by simply engaging in it, one becomes pure. これは実際にこの目で見えることである。さらに聖なる皆を聞くだけでなく、献身奉仕のメッセージを広めようとしたり、クリシュナ意識の活動を助けようとする人は、時代に精神的な向上を感じるようになる。この精神生活における向上は、それまでに受けてきた教育や資格によるものではない。この方法そのものが非常に純粋であるため、ただ行うだけで人は純粋になっていくのだ。So it's a very, very long purport. とても長い解説です。So we can't finish it tonight. There's more left than we've already done. 全部できないので、 So 後でやります。 anyway, it ends with Prabhupada's constant message that not only hearing about Krishna, but in one section it keeps saying inducing others. Not only serving Krishna, but inducing others to serve Krishna. ここではただ聞くだけで終わらずに、他の人にそれを伝える、そのことも強調されています。That means, distributing books, somehow spreading the chanting of the holy name. 配ったり、聖なる皆を広めたり、 And we have to think of more and more ways to do that. 我々もっとそれを拡大するように考えていく。Because now in Kali Yuga, we have a lot of facilities that Maya is providing. カリガでは、マーヤが作ったその道具がいっぱいあるわけです。With the internet, インターネットとか、 all the different ways you can reach out to so many people. たくさんの人にそれを伝えるための道具を使うことができる。So I hope you've seen Ishwari Devi's little animation thing she makes. 私はその石割さんがアニメー Kirtan. ションをもっと拡大することを思っています。She got a note from Facebook Facebook のノート that her creations are among the most anticipated things on Facebook. Facebook でなんか賞をもらったんですよね。賞っていうか、認められたんですね。But they all have kirtan. So They they have like Bhagavad kirtan. Gita or something like キュータンやバガバデギタ that. ー、 But they're just very cute. とても可愛らしい絵です。 So people like it. 人々はそういうのを好みます。 So she thought of different ways. So there's so many ways to think of. いろいろな方向性でプリーチングをすることができる。 Cooking in very nice ways, and that people will come running. 料理とか、それを学ぶこと。 Like most of our Govinda's restaurants have big lines, queues with people waiting to get in. ほとんどのゴービンダではもうその食べに来る人たちが列を並んで食べられるのを待ってる。 Because they have such, well, because it's prasadam especially, but also they have really nice things. もちろんプラサだったということで、とても美味しいわけです。
And not only Indian, but all kinds of fusion food, ISKCON food. インドの料理だけでなくて、さまざまな料理が出されるわけです。よく言われるイスコンフードという。So everything, we just try to make everything very beautiful. すべてがそうです。すべてを美しく。Temple, the deities, everything. 寺やご神像を美しく。So people will come running. みんな走ってやってくる。Not only at Janmashtami, but all the time. ジャンマスターミーだけでなく。In the Bhagavad Gita, you can see it. So we just read 1.5, not even half purport. So much is there. バガダギターではその解説がたくさん書かれています。And unlimited 無限の。and ever fresh. Because we read this over and over and over again. とても新鮮で、その質が落ちることがないので、何回も何回も読むことが。Ever since I heard Prabhupada say that if you read this chapter 9, you can become free from envy, I've been reading it over and over. プラパダは言いました、私に、9章を読んで身につければ、妬みから自由になれるよとアドバイスをもらいました。But it's more and more nectar. So much is there. This is just the very beginning of it. 読めば読むほど、もっと味わい深いものがあります。And then it ends with the basic instruction. All you have to do, 最後の教えというのは、last verse of chapter 9. 実践すること。And again, it's in chapter 18. 最後に18章で言っています。Manmana, think of me. ママな、私を思いなさい。Bhavamad Bhakto, become my devotee. そして私の献身者となりなさい。And Madhyaji, worship me. マディアジ、私を崇拝してください。Mam namaskaru. Bow down, Mr. Bow down, Mr. Hare Rama, Hare Krishna. Then that's all you have to do. これらをやることです。Not very complicated. そんなに複雑ではありません。Then Krishna guarantees. クリシュナはそれに対して保 You 証してい can ます。 get back to him. 彼のところに戻っていける。So, and then again, he repeats that in the end of the Bhagavad Gita. で、同じような説が最後のところで繰り返されます。まだ。Same thing. Slightly a few different words in the bottom part, but the meaning doesn't change. で、あと全部同じです。He guarantees 保証されます。that you will come to me. 私のところに来ることが保証されています。とクリシュナは言っています。Being completely absorbed in me, surely you will come to me. 私に電子を集中すれば、私 Krishna に is promising 来 again る and ことは again. 保証します。But you have to have faith, believe it. 私たちは信念を持つべきです。Okay, any comment or question? We have a few minutes, I think. 何分か、何か。We had a big crowd, I'm surprised. 質問やコメントをどうぞ。But Madhu Maratha, Yoshie Maratha, they're always, well, Madhu's in some Chinese temple then. Yeah. Ishwari, Haribol. Kapasvini and Kishori are separate. Kapasvini is twice. One has a movie and one has just the name. Yeah, Radhika. 何かさんどうぞ。英語、日本語にお願いします。My question is, we used to find it really exciting to sit together in class with devotees together and hear the class together. And even, for example, the Maharaj came from America, then a lot of devotees came from different places.
And it was very exciting to see that people made that kind of effort. Now we have the internet and it's comfortable to stay home in different places and it's convenient, of course, and a lot of people can hear. But I feel that the emotional proximity it's not there anymore. And to what my question is, to what extent we should try to regain, try to get back that effort of come together as the devotees and hear the classes together, at least on a regular basis, to have some kind of mandatory, decision that we can, for the temple, for this temple, or for any temple in Islam, because I think this is going on everywhere, that people hear everything online, and it becomes less potent, maybe. Yeah, it's hard to say. We heard that many companies have been having these Zoom meetings for a few years, but they said it's such a big difference when they finally started having face-to-face meetings again. 今の質問は、クラスをやっていただいて、とても本当に啓発されて、皆さんが集まって、今はインターネットでみんなが集まって聞いてらっしゃって、とても便利なんですが、直接の体と体っていうか、そういうアソシエーションがないので、その情緒的に不足してるんじゃないか。But we 一緒に行く can't. ことをレギュラーベースでやったらいいんじゃないか。でないと弱さがあるんじゃないか。マハラージの答えとしては、一般の会社でもそういうフィーリングが分かって、確かにインターネットだけではこと足らないということを気がついている。But also the internet's a blessing because for the logistics for many people to come to the temple, it's very time consuming, the transportation. また逆に良い素晴らしい祝福されているところがあって、ロジスティックっていうの。 So even in Vrindavan, Like the logic, reasoning, 理論的論理。to organize it, 便利な分もやっぱりいっぱいある。 that well, like in Vrindavan, Kadamba says, you have so many people sitting in front of you. There's much more listening on the radio. Used to be the radio. Now everybody's on the internet. Many of the people, for whatever reason, they have kids, they can't just run off to the temple, but they can turn on the computer and listen. Go to Mangalarti. ブリンダーバンでインターネットで話をして、みんな熱心に聞いてるという。 But still, we need to have some time when we get together, もちろんそれでも時には一緒に、 especially for kirtan. 特にキルタンなんかは体を集まってというか、体が好きで一緒にやる方がいい。 But we can't just say you have to, because it's not practical for many people. そうしなきゃいけないっていうのはあまり実践的ではあります。 I remember 2 times in the old days in Tapaswini, and she would they lived nearby and they would come in Mangalarti. またたちがモンゴルで来ると。 And then one day she didn't come. ある日来られなかった。 So I naturally thought, oh my, because that's what we always thought. So, いつも来てるか but ら。 then when I talked to her later, the night before, Kishori fell off her bicycle or something and scraped her face, looked like like she was going to have no skin on her 佐野 face さんが来られない時の前の晩に娘さんが怪我をし the て rest of her life. And she was in the hospital until 3 o'clock in the morning or something. 朝3時頃病院に行ったという。 And then one time, Jagat Vera, he used to come. He had the 2 kids. ジャカベさんも晩ごらしてたわけですが、2人の子供がいらっしゃる。 So one day he didn't come. ある日来なかった。 And when I asked him, he said, well, he got the 2 kids dressed. ね He got them dressed, and they were small, like 3 years old and 2 years old. 面倒。服の面倒。そうか。その前の日に来られなかった理由は、子供たちの服の面倒を見ていた。 So when they went out the door, the one said, I don't like this dress. I don't want to wear this dress. I'm not,
ドアの入り口で子供たちはこの服は大嫌いだって言ってわがままを言って。 So by the time you got that one changed, the other one was crying. で、And Mangalartik was over. の子供の服を変えたらもう一人の子がまたそうわがまま言い出した。There are different circumstances. まあ、いろんな状況が。 Still, the getting together in person is very important. まあ、ですから、まあ、みんなが集まって個人的な交際することはとてもやっ So ぱり、 we want to try as much as possible まあ、できるだけそのように、to make arrangements where we can そのように actually get together. 一緒にやれるようにアレンジすることは可能な限り。 Joining a real kirtan is much different than just listening to one online. まあ、聞いてるのと実際にキルタに参加するのでは大きな違いがある。 But the internet has been quite helpful, you know. まあ、インターネットはとても助けになります。 Like in Africa, always, we never had harmoniums for many years. まあ、アフリカではハーモニアンは And, 決して使ってないです。 and they beat the mridungas, they always breaking the skins. アフリカでムリダンゴやると打ち壊れるまでビート、リズムを。 Then I went and all the young kids, they were like, and playing harmoniums. And I said, where did you learn that? Oh, online. Got it on YouTube, you know. で子供たちがとてもThey had accordions and harmoniums. いや And they're all like いや、それはインターネットで学んだんですよと。 just from online classes. オンラインクラスで勉強したそうです。 So one Japanese girl, and I was telling Tapasini, I told one Japanese girl, she's friendly with Islam, but she's initiated somewhat Akari. She's got a spiritual name. And she's advertising music lessons, you know, kirtan lessons, a big ad on Facebook. まあ、若い She'll get a lot of customers 友達なんかが because she's イ very ンターネ good. ットで、音楽とかの勉強会を催しています。 Tapasini has people even in England teaching harmonium. 多分は人にでさえハーモニアを教えているインターネット。 So that's also good. それもまた素晴らしい。 But face to face is, you know, especially. まあ、特にまあ、顔と顔を合わせて。 All right, so let's end there. It's getting late. まあ、だいぶ遅くなりました。 Arigato ありがとう gozaimashita. ございました。 Atsama sabeta no kenshin chini kore. ハレークリシナ。 Mohini, when are you arriving in Japan? Hare Krishna. Today, this morning I arrived. Huh? Last week or whatever. This morning I arrived. You're in Japan. Yes, Doko. This is a new. Kanagawa. Right, but. Oh, really? My parents' home. All right, with your family, huh? はい。まあ、 Okay, シャヤナキルタンの時間だ。 Now it's the last artik. Jishi Radha Govinda Ki. Let's have a real kirtan. All right, アヌプさん。 Now? kirtan. Okay. Quick. It's only 10 minutes. Okay, we'll see you when I'm going to Osaka on Saturday. Yes. I don't even know when it's always. Okay, I'm glad. Harinam tomorrow. Sudanuma. Yes, but we hear weather course said that we may have a rain, so we will see. Well, Tsunanama is not really good for raining spot. Not okay, well, possible. we'll see you tomorrow. Haribo. We'll see. We'll see. Hare Krishna, thank you very much very much. ありがとうございました。明日、津田沼ハニ生です。雨かどうかちょっとわかんないですけど、必ずお知らせしますので、できるだけ皆様、ブルマージもいらっしゃいますので、ご参加ください。予定は津田沼です。お願いします。了解です。リボー。ハリボー。二代さんありがとうございました。切れたかな。